Emang apa? Gua tanya sekali lagi dibayar berapa? Gede. Pala gua kagak bego. Ih, kenapa? Eh, gua bukan masalah kagaknya. Kenapa? Kalau gua mati bagaimana? Ya. Aja lo punya anak, punya bini, punya. Tuh, kasih tahu. Anak lo gua sekolahin. Bini gua. Gua kawinin. Bang Kiwir terbit lagi alias nontot lagi. Pergi ke pergi bawa bejana. Masukin ikan patin warnanya bekelir. Siapa yang lagi gundah gulana? Pantengin terus videonya Bang Kiwir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Kiwir doain semoga semua berkah, sehat selalu. Dan makasih yang udah setia nontonin videonya Bang Kiwir, yang udah setia pantengin channelnya Bang Kiwir. Semoga mudah-mudahan semuanya berkah ya. Amin ya robbal alamin. Ya guys, ini nanti rencananya Bang Kiwir dapat undangan MC di tempat hajatannya salah satu warga Depok. Kalau Bang Kiwir biasa manggilnya Empo Eeng. Insya Allah dia mau nikahin anaknya, mau ngawinin anaknya, katanya besannya orang Kemayoran. Ada palang pintunya guys, seru romannya nih. Nanti ya Bang Kiwir tampilin acaranya. Nah ini khususnya di Depok ya guys ya. Kalau ngomongin hajatan, kalau orang dulu nyebutnya sedekahan. Jadi resepsi pernikahan anak itu kalau orang Depok mau sunatan, mau hitanan, apa namanya, sedekahan. Nah kekinian disebutnya hajatan gitu. Nah kalau bicara hajatan khususnya di Depok itu ada tradisi yang bagian orang belum tentu tahu guys. Apa aja tradisinya? Yang pertama ada malam mangkat. Nah jadi kalau malam mangkat itu dimana acara misal besok, katakanlah hari Minggu gitu, itu hari Sabtunya siang sampai sore, bahkan malahan sampai malam itu udah ada tamu guys. Biasanya tetangga, keluarga besar Saibul Hajat udah pada nonton, udah pada nongol ngumpul, ada makan-makannya juga guys. Malah ada yang ngadain selamatan atau tasakuran begitu guys. Nah besoknya baru ada tuh acara resepsi pernikahan sama sekalian pestanya. Jadi malam sebelumnya, hari sebelumnya itu udah pada datang, disebutnya malam mangkat. Biasanya tetangga sama saudara-saudara keluarga besar semua ngumpul, keluarga besarnya Sohibul Hajat guys. Nah ada lagi guys tradisinya ngendong nikah. Kalau orang Sunda mah mungkin ngunduh mantu kali guys ya. Jadi tuh kalau di Depok khususnya biasanya kalau resepsi pernikahan itu ngadainnya yang hajat itu keluarga mempelai wanitanya guys, mempelai perempuannya. Nah begitu selesai acara resepsi itu 2-3 hari dah kurang lebih itu ada acara ngendong nikah. Jadi keluarga besar mempelai perempuan yang ngadain resepsi pernikahan ame tetangga-tetangganya juga biasanya itu nanti silaturahmi 2-3 hari aja setelah resepsi, selesai resepsi silaturahmi ke keluarga mempelai laki-lakinya guys. Begitu nyampe di sono itu biasa suka ada selamatannya, ada acara makan-makannya juga guys. Nah begitu pulang rombongan, nah yang mempelai perempuannya emang nginep guys, ngendong kalau orang Depok bilang mah itu kira-kira berapa hari di rumah mempelai pria keluarganya. Nah kan kalau sekarang mah 2-3 hari, apa hari ini nikah besok udah hilang guys, udah ada di hotel, udah ada di Bali, udah ada di puncak, honeymoon bulan madu. Dulu mah kagak, dulu mah ngendong nikah dulu gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Kiwir, oke. Saya bang belum makan. Belum, baru nyampe. Sebentar bang. Ah, Sebelum saya masuk saya mau nanya dulu. Iya. Kan lagi dandanin. Bang ini nggak salah rumahnya. Ini bener tempatnya. Nih sebelum kita masuk kita minta izin dulu, kayak enak ada tukang delman. Nih baju merah. Nyautin aja. Orang tua umpamanya keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Iya. Bang Egi beserta rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah diterima dengan senang hati, masalah gampang. Abang orang Islam. Orang Islam. Namanya orang Islam, orang Betawi adat kudu dijunjung tinggi. Maksud abang bagaimana? Namanya orang bertamu, jawab salam wajib, permisi wajib, bukan dulu bisik. Tuan rumah. Sebelumnya saya mohon maaf bang, bila kedatangannya rombongannya Bang Egi kurang berkenan di hati saudari semua. Bagus. Sebelum Bang Egi masuk ke setir rombongan, saya mau ngucapin bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Ayo, Bang. wabarakatuh. Rambutannya, abang datang sedikit banyak ambil rombongan dari mana mau kemana dan apa tujuannya? Ini mau ngapain sih? Mau nikahin. Mau nikahin? Ntar gua tunggu pengantin. Lu penghulu apa bukan? Mau nikah. Mau nikah. Mau nikah nikahin siapa? Gak tahu. Sama siapa sih? Oke. Apa? Iya, saya. Laras. Laras. Laras anak di sini ada 3 bang namanya Laras. Tuh, kan salah tempat. Tadi yang di sono sama lagi yang sono. Laras yang di depan kali. Gua dikapluk di band kagak. Orang saudaranya. Laras apa emang? Emang? Siti Sarah Larasati, anaknya Bapak Mutakori. Nah, betul nggak? Sini tempat apa ya? Betul. Bang. Bisa masuk. Entar dulu bang, nggak gampang tuh buat lu masuk. Bang burung kenari terbang jauhan nemplok di dalam. Ini rombongan lu jauh-jauh datang kemari nyari anak perawan. Emang di kampung Isi nggak ada yang cakep? Nggak ada yang cakep, betul banyak. Kata Bang Egi banyak. Oh, yang keriput. Buset, nenek-nenek semua nih. Kalau kata Bang Egi ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran Polaris yang di dalam Bang Egi beserta rombongan gak bakalan bisa datang kemari. Bang, tar dulu nggak segampang tuh buat masuk di mari. Terus? Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau bukan rombongan nekat datang kemari kudu beri dulu segala persyaratan bohong. Syarat-syarat jangan dimasalahin bang. Abang lihat di belakang mana kebo, mana kambing, mana kopi, mana. Nanyain. Masalah syarat dan masalahin abang lihat di belakang mana kebo, di mana siang. Oh, dari semua. Jali-jali dari Jakarta palang pintu dipantunin. Iya. Sebut syarat yang abang minta, insya Allah Bang Egi bakal turutin. Syaratnya gimana bang? Mesti pinter ngaji main pukulan. Jali-jali dari Jakarta udahan. Bang bulan roa jangan dibatel, bulan roa jangan dihitung, bang Carawi kudu pelan-pelan. Nih kita malu sama rohnya Bang Pitung, kalau orang Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang ngasih sesuatu untuk masuk ada dulu. Mana? Nih kasih dukil. Lah, saya. Iya. Aduh, Bang. Oh, pegangin. Mau mandi ya? Dikit ya, Bang. Takut tuh nyontek. Tuh, Bang. Bang Egi, siap nggak? Siap. Ayo Bang. Apaan lu? Dan pagi ke kampung rawa beli garam di pasti rasa yasin. Yeah. Bang kalau pengen tahu yang namanya jawara lo ke Sunjok sedikit permainan komrisin. Coba ke Sunjok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lo berantem aja lo masalah duit gue. Iya, lo berantem aja. Masalah duit gue itu urusan gue itu. Udah kalau masalah duit biarin gue, udah lu berantem aja dulu. Udah Ti, kalau belum mati belum Ti, terus aja Ti. Ya ini. Jadi lu juaranya. Apa bang? Makan di warteg, makan rawan, masakan Jawa. Lu jauh daripada jebetak nih jagoan apa kalau anak gua? Bodoh gede sih bego. Asal lu tau, bang lihat badut lagi minum sekuteng naik kereta, mau ke Bali. Biar gendut tapi gua ganteng, gini-gini bekas mantan Nikita Willy. Nikita Willy, Nikita Willy yang hati bang. Bukan Nikita Willy yang jamu. Bukan. Bang, aku punya tebak-tebakan juga. Apaan tuh bang? Apa bedanya aku sama gua? Lah, apa? Apa bedanya? Kalau aku anak ayah dan bunda. Lah kalau gua? Anak kunyuk. Lah. Begini aja bang, pok ame-ame belalang kupu-kupunya tepuk tangan biar rame, jagoan kita kita adu. Boleh bang. 3 tahun gua di pulau pasar mana belum pernah gua tekan salon. Udah, cepet amat. Ini woi, mau kemana? Ngomong. Ini, lu gimana bisa pelupa lu ikutin gue? Mancing ikan. Mancing ikan. Di banjir kanal. Di banjir kanal. Ngeliat ikan. Ngeliat ikan. Pada mabok. Pada mabok. Lo nggak tahu di Jawa terkenal. Lu nggak tahu gue jadi terkenal. Kalau kencing, nggak pernah cebok. Ya, jatuh dia. Ya, kasihan jangan ada mesin anak yatim. Aku, kan udah kayak matahari. Terus terang saya nggak mampu, abang mau nikah lawan sendiri. Sembarangan. Sembarangan. Yang mau nikah sama sendiri. Apa gue repot? Orang dibayar. Lanjut kak. Lanjut. Stok habis. Mau lagi lawannya. Badan gede. Sama aja nih temennya po, kalau kita bertiga doang, badan kecil-kecil. Lawan lagi. Lawan. Bang Egi. Iya. Oh Bang Egi. Iya. Bang Egi mau masuk? Masuk Bang, silakan. Bentar dulu gua. Bang. Ya. Lo nggak kenal siapa gue? Lo nggak tahu siapa gue? Jadi lo berdua yang mau ngalang-ngalangin Bang Egi duduk di persalinan. Pelaminan. Lahirin dulu. Bang, ya. Lo kenalin nama gue Abi, tampangnya manis, matanya jeli. Musuh nggak pernah Abi cari, datang depan mata. Pantangan buat Abi lari. Pakai pengenalan diri. Bang, siang nyimlet, malam nyibandung, orang pakai bandok, makanan dilupis. Dulu jelas, sekarang ganteng, nama Aliando, beda-beda tipis. Wah, bukan Bang Ali sendiri dah. Bunyi hujan ya. Di atas genteng, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ganteng. Ngapain lagi? Gue lupa. Tadi sebelum main, gue catat tangan kiri. Terus, gue buat cebok ngilang. Tuan. Di dalam lagi begini-begini loh. Alhamdulillah. Kalau ada yang biruan lah. Minta. Tenang. Lo tau cilincing? Tau. Cilincing pagarnya tembok, tembok ditaruh pajang-pajangan. Ya. Lantaran lo kencing gak cebok, lalu hijau pada kondangan. Wah, itu 15. Bang, emang cilincing pagarnya tembok, Pak RW banyak yang nyariin. Emang kencing ini gak cebok, lantaran Bang Andi yang ngajarin. Emang Bang Andi ngajarin kencing gak cebok? Iya. Ya, ambil, garing. Garing lo. Lo tau bener lagi. Nah, terus di sini banyak anak kecil. Silaturahmi nggak cuma di hari lebaran. Terus kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Nih kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi kan kita enak. Berantem kagak enak. Dia capek-capek jauh-jauh. Di sini amat nih. Ngapain lo? Gua mah 2, 3 juga jadi. Jadi berantem. Jadi. Toh. Nih. Oh. Lo tahan dong. Coba gimana tadi? Nih gua tolong. Gua pegang nih. Toh. Lo tahan dong. Aku kan tahan. Iya. Tonjok. Balikin. Tuh. No. Ini saksi. Coba. Tuh. Nih gua pegang. Tuh. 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 lagi dibayar berapa? Pala gua gagap bego. Ih, kenapa? Gua bukan masalah gagapnya. Kenapa? Kalau gua mati bagaimana? Ya, aja lo punya anak, punya bini, punya. Tuh, kasih tahu. Anak lo gua sekolahin. Bini gua. Gua kawinin. Bener gak, Bu? Tuh. Sekolahin bini. Kawinin. Dapat jadi janda bini lo. Gua enaknya di mana? Mati. Udah. Kawinin bini. Ayo. Anak palmerah di dalam gua. Tadinya gua takut jadi berani. Lantaran di sini ada calon bini gua. Mana? Tanya lu bapaknya lu. Tahu, barangan lu. Beneran. Sini. Mampus. Ayo lo. Coba lo tonton lagi gimana. Nih lo pegang. Nih, cepetan. Gue tangkis. Ini. Dua, coba dua nih. Coba tangan dia bisa. Coba ulang. Ulang coba. Coba, set. Cepetan. Ya. Gue tangkis. Wantem. Pak, kira-kira saya salahnya di mana, Pak? Nih. Nih. Ah, sama lo. Nggak lihat kan, tenang aja. Lo gacep dong kalau duit, lo kan temen gue. Miranda. Orang minggir sih sini. Itu pasang ngapain lo kabur ya? Panggil Bang. Ini siapa lagi jawain gopean nih? Gopean apa doyan lo? Hap. Hi. Oh. Lalu balik lagi. Oh. Wow. Oh, tinggi. Berhenti. Ganti lagunya kayak enak tuh. Yang kayak gimana nih? Nisa Sabian. Ah, gimana? Nisa Sabian. Kayak gimana? Yang lagu baru. Yang mana? Gue pengen tanya, ada pesan-pesan terakhir gak? Pesan-pesan terakhir lagi. Pagi-pagi sarapan daun kelor, ikan peri di atas nampan. Gua sama pelon, kagak mempan di golong, gua mempan. Menjadi mempan. Ada ngejanda, anaknya 60. Bener. Bagaimana Bang? Entar dulu Bang. Syarat pertama emang abang dilalui, lagi syarat kedua Bang. Bikin uli dari ketan-ketannya kudu dikelapain. Kalau betul rombongan ngaku orang Islam lagu sikenya tolong disampein. Lagu sikenya pakai aja. Silakan Bang. Dari Cianjur di Sukabumi pohon labu dikebonin. Udah terlanjur Bang Egy datang kemari, pateh hanya dibawain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gua yang mencari makan melata di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan, kalau bukan kita siapa yang lagi? Yang pertama Bang, yang kedua. Dalam salam sebelum ke dapur pakai topi dalam yang mantel. Kirim salam sama orang dapur. Bikin kopi rada kental. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, pengalungan bunga dilakukan oleh ibunda daripada Siti Sarah Larasati kepada calon mempelai pria Muhammad Egy Supriyatna. Dan sekali lagi kepada rombongan besan kami ucapkan selamat datang. Mudah-mudahan acara kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita sudah saksikan tadi acara palang pintu. Kami persilakan kepada rombongan besan untuk memasuki tempat yang telah disediakan oleh Sohibul Hajat. Oke. Ahlan wa sahlan kepada rombongan besan dari Kemayoran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa fahamana min ulumil ulama'i rafi'in, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pertama-tama yang kami hormati Bapak Mutakori beserta Ibu Erni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha Benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Berupa kemuliaan sebesar 5 gram dan uang tunai sebesar 512.025. Saya ikhlas atas kemuliaan Bapak dan doa restu keluarga semua. Saya ucapkan terima kasih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Egi Supriyatna bin AC Suhadi almarhum, aku nikahkan dan aku kawinkan anak kandungku yang bernama Siti Sarah Larasati kepadamu dengan seberat 5 gram dan uang tunai sebesar 512.000, 20.000 rupiah, 20 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Sarah Larasati binti Mutakori dengan mas kawin yang tersebut tunai. Alhamdulillah. Di antara nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat, sehingga siang hari ini kita dikumpulkan oleh Allah dalam rangka silaturahmi antara keluarga besar Bapak Mutakori dan keluarga besar Bapak Aceh Suhadi. Dalam keberkahan dan kebahagiaan, doa dan nasihatmu akan senantiasa kami tunggu di dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Dari hati terdalam, maafkan atas segala kesalahan kami. Terima kasih Ibu. Doakan agar kami menjadi pasangan. sakinah, mawadah, warahmah. Ya, dicium tangannya, lalu pipi kiri dan kanan dibelai ibu. Mawadah dan warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Ya, dicium kedua belah pipinya Bapak. Mudah-mudahan Bapak senantiasa mendoakan dan tiada hentinya untuk mendoakan. Diberitahukan kepada Bapak Andi dari Kemayoran, katanya mau nyumbang lagu nih Bapak Andi. Bukan Pak Yudi ya, Bang Yudi ya. Ya, dipersilakan kepada Bapak Andi untuk naik ke panggung, katanya mau nyumbang lagu dari Kemayoran. Mana ini nah, bersama New Mustika. Ribet ya. Jangan kau tinggalkan diriku, Maya, sudah kau di sisiku. Aku tak rela berpindah tangan, aku tak rela putar haluan. Gimana guys? Ya, itu yang bisa Bang Kiwir tampilin. Seru juga kan ya. Mudah-mudahan dan Poeng sekeluarga ketemu kedua mempelai dikasih keberkahan, jadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin ya robbal alamin. Ini rumahnya panas amat ya. Bang Kiwir juga ntar mau berangkat guys, mau beli perabotan ondel-ondel. Gitu aja ya, mudah-mudahan berkah semuanya. Maka Bang Kiwir kali lagi ucapin makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.